Awe nos tin apertura di Maria Convent. Maria Convent ta parti di e proyecto di System, cu ta un proyecto cu a wordo financia cu fondonan di Union Europeo. Un proyecto cu cuminsa na aña 2016, cu diferente gobiernonan a sigui cu e proyecto y awe el a termina cu e delivery y inauguracion di Maria Convent. E ta un facultad di ciencia, engineering, wiskunde, mathematics y ta kere ta un momento hopi bunita pa Aruba. Wak con bunita e facilidad a keda, diferente oficinanan, localnan pa studiantenan por haya les y bo ta wak caba cu e tin su spin-off. Djabièrnè awor tin e prome studiante ta gradua cu su PhD. Entonces esaki ta parti tambe di e vision cu nos tin tambe pa pone Aruba riba mercado, riba mapa como un centro di educacion, un knowledge center, parti di diversificacion di economia, caminda cu nos kier pa un di e promising sectors nan ta e knowledge economy, dus caminda cu nos por ofrece na nos hobennan un facilidad pa studia na Aruba mes, pero tambe ofrece na studiantenan di afo pa bin studia na Aruba den e facilidadnan aki, biba den centro di Oranjestad, cana bin, trece full un ambiente diferente y mas tanto pa tin conocimiento na Aruba den Small Island Development States. Ta algo importante, mi ta kere Aruba gana awe cu e proyecto aki, cu e culminacion di e proyecto aki, un desaroyo sumamente positivo, algo hopi bunita y di mes rosea tambe mester acknowledge cu e proyecto aki a wordo financia cu fondonan di Union Europeo. Dus ta Union Europeo a pone 13 miyon euro available pa financia e parti di e curriculum, dus e parti di preparacion di e programa academico, pero tambe e facilidadnan. Dus e ta un combination, no solamente un infrastructura, un edificio, pero e ta un edificio cu contenido, e tin e programa cientifico su tras, su programa academico, y mi ta kere tambe yuda Aruba pa ta un lider den Caribe, den topico di sustainability y purba di posiciona su mes como un pais lider den e area aki. Y mi ta kere cu realmente esaki ta un hopi bunita desaroyo y como Aruba, como Arubiano, nos mag ta orguyoso di logra e proyecto aki hunto y ta diferente stakeholders nan a traha hunto pa logra e proyecto aki. Universidad di Aruba ta totalmente un partner hopi importante, algo cu a traha e renovacion. Nos tin departamento di gobierno, nos tin e Union Europeo, gobierno mes cu tambe ta un parti di contribucion financiero, e ta parti di un colaboracion entre diferente stakeholders nan importante pa por logra esaki. Pasobra ta un bunita proyecto. Nos a inaugura oficialmente e edificio aki na Maria Convent. Maria Convent aki ta forma parti di nos facilidad di nos Universidad di Aruba. Esaki ta bin di un proyecto di European Union cu a financia e proyecto aki, kiermen pa renoba e edificio, mas tambe na mesun momento el a financia tambe hunto cu KU Leuven, kiermen Katholieke Universiteit di Leuven, tambe e programa di System. Esey kiermen cu e programa di STEM, Sustainable Island Solution pa Science, Technology, Engineering and Mathematics, tambe a wordo financia den e proyecto eynan, na unda cu awoki ta bay ta, nan tambe ta bay ocupa gran parti di e edificio. Y asina, bou di guia di UNDP, cu ta United Nations Development Program, nan a guia full proceso aki hunto cu Economische Zaken. Juffrouw, su ultimo palabra? Si, y ja, pa nos ta hopi contento y hopi agradecido na tur cu a forma parti di esaki. Naturalmente, gobierno di Aruba, ja, nos personal cu na di Universidad di Aruba mes, KU Leuven, UNDP, Economische Zaken, Monumentenbureau tambe, pasobra e ta un monumento oficial y tambe, sin duda, European Union, cu a kere den e proyecto y a yuda financia e proyecto aki na, cu pa nos ta un adicion y tambe e ta mustra cu cultura y balor agrega di un monumento na e universidad, pero tambe ta mustra e inversion y e continuacion di educacion y tambe como isla chikito di Island Solutions pa nos sigui desaroya y ta sostenibel.